Koj tham tsis li koj los nplua twb koj lawm, zoo li ntawd tsis tshua muaj zog heev. Yog li kuv mam li tham kom muaj zog me ntsis na. Nyob zoo tsoom kwv tij, kuv yog Nyiaj Tub Lauj nyob Omaha, Nebraska na. Kuv hais rau peb sawv daws hais tias zoo siab hais tias sawv daws ho tuaj coob leej tau hnub no. Kuv qhia thiab kuv hais kuv cov lus no, kuv hais tsis yog tias cais ib tug twg. Sawv daws nkag siab me ces sawv daws xav tias ua li cas tuaj looj siab to tuaj looj tsis to tiag tiag mas nej sawv tsis paub ces nej xav hais tias ua li cas peb ua li no no na, tiag tiag peb lub siab mas peb xav kom peb tsoom Hmoob los yog peb cov kwv tij Hmoob tau sib hlub sib pab na. Ua li ntawd nej thiaj li hnov ua zuj zus txij thaum txiv nees nkaum tiam ntawd. Kuv mas kuv yeej yog ua mus rau sab uas nruab thiab suab na, sab TV, muaj coob leej ntau tus nej sawv daws twb paub lawm. Kuv mam li uas tham ua zuj zus thiab, tab sis tam sim no kiag kuv yuav tsis tham na. Hais tias lwm lub sij hawm kuv mam li tham rau nej los yog tias cov phooj ywg lawv tuaj tuaj hauv no lawv mam hais tham qhia rau nej thiab. Qhov twg sib pab tau yuav sib pab mus kom tim hais tias peb tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej los yog lub teb chaws Amelikas na cov phooj ywg. Kuv stop koj me me na, tsis yog tuaj hais tso ntawm koj thiab tsev lag luam thiab koj cov satellite ces wb mam li teem caij kuv muab ib lub sij hawm rau koj tuaj piav tau ntsis kom tag tag rau sawv daws, es kom sawv daws paub hais tias ua nyuaj npaum li cas, ua yooj yim li cas, ces xav tau li cas ntawd. Ces hmo no koj piav ntawm xab phaub uas hais tso ntawm qhov Pov Hwm Yej lawv cov tswv yim ruam tod, lawv yuav ua plaub tas no ua tsis tau plaub rau kuv thiab peb sawv daws thiab lawv ho cia li muab koj hais ua dau dig thiab hais xab phaub ntawm uas nyob rau phau Kab Zuag ces sawv daws cia siab nyob qhov no na, es kuv thiaj nyob rau koj ces uas qhov no koj tham qhov no tso, ua caij koj muaj sij hawm koj xav tham no kuv mam muab teem sawv daws rau ib hmo ces koj tuaj piav txog koj cov satellite ntawd thiaj zoo piav pub sawv daws. Yog hais tias leej twg nyiam los peb thiaj paub tiv tauj koj thiaj tso rau koj ua tham tau mus. Ua li os, uas kuv piav tiag ntawd, Pov Yej, kuv hais rau koj na kwv, hais rau koj hais txog uas ntawm koj tus kheej, niam peb sawv daws xav hais tom no hais tias ceev faj koj tus kheej xyuam xim thiab ceev yus tus kheej zoo zoo na, lawv siv koj xwb tiag tiag. Tab sis hais txog ntawm qhov uas koj tau muab peb tus phauj, txawm yog thiab tsis yog los qhia rau koj, peb tsuas paub koj xwb. Hais txog ntawm peb tus phauj ces nws muaj hnub nyoog lawm, txawm yog nws, koj yaum tau nws li cas, nws ua li cas, neb sib tham li cas, nws ho los hais li ntawd los peb tsuas paub koj xwb na. Ho qhov uas koj los yog nej cov tom koj nej muab ib tug los txua ua nws txiv na, yog Lauj Tuam, mas kuv hais rau koj ua kwv los rau nej cov uas txwj laug na, yog tab tom mas yog nej phoj Tsiv Nplooj los rau uas Npuas Tooj nej cov no, uas nej siv tus kwv no. Hais rau nej os, txawm yuav yog Lauj Qaib Si tsis Lauj Qaib Si los hais ncaj na, peb yuav nrog nej sib tham kom muaj chaw txawb chaw tau os. Es nej yuav tau xyuas zoo zoo hais txog cov teeb meem no na, mas uas peb yeej xav hais tias ua li cas nej yuav muaj cov neeg tswv yim siab phem lim hiam npaum li no, es thiaj li yuav ua li no no na. Es qhia rau nej sawv daws tom koj hais tias, pab ua li cas yuav mus khwv tau tej lub nyuag tswv yim zoo li ntawm nej ua rau peb tsoom Hmoob los yog peb cov kwv tij sawv daws cia li tsis tau paub nej. Koj plam los tsis nyiam twb koj ntsia lawm. Koj hnov kuv tsis hnov koj lawm, koj plam lawm, koj rov qab ua. hais txog cov no na, peb yuav tos nej yuav cai os, hais txog ntawm peb tus uas thauj mas ib yam li hais ntawd, nws muaj uas hnub nyoog lawm, ces nws ua tau li cas los nej ua li cas rau nws, qhov ntawd yog nej liab los, tab sis peb hais cov uas kom nej ruam kom meej kom tseeb, txog ntawm peb tus yawg Lauj Tuam, luag yog ib tug laus ib tug muaj meej mom na, luag yog kub laj kub kam rau txiv neej poj, luag muaj tub muaj ki, muaj kwv muaj tij na. Ib yam li hais ntawd, txawm yog yawg Lauj, tab sis tsis sim los peb yuav nrog nej yuav ib tug cai os. Es kuv hais li ntawd hais txog ntawm uas peb uas tsev uas kwv tij Hmoob Lauj, ho hais txog ntawm kev nej uas siv tus poj yej no los ua txhua txhij txhua yam, qw txhua txhij txhua yam, kuv hais rau nej os, nej yuav tau xyuas nej tus kheej hais tias nej ua puas yog no na. Es kuv muab hais li no, peb paub los yog kuv paub kiag na, hais tias nej cov nyiaj uas nej sib sau mam koj, peb yeej paub nej tus number tib si, kom nej ceev faj hais tias kuv tau nrog nej tham. Kuv tau nrog nej tham mas kuv hais rau nej os, yog nej cov nyiaj tiag li no xwb mas kuv xav tias nej yuav ua tsis tau rooj plaub no. Hnub ib kuv twb hais lawm hais tias, hais txog txoj kod mais, laj vas laj ib lub xeev rau ib lub xeev, nws tsis zoo li thaum uas nej ua rau uas mus pab rau txiv neej phauj nawb. Ho yog hais tias nej xav hais tias yooj yim tsuas tsev tsis tshab li ntawm nej no ces nej yuam kev kiag os. Kuv qhia rau nej os, yog hais tias nej nyuam qhuav tawm nyiaj ib yam li Nom Yis, xyoo no nyuam qhuav tuaj 500, Paj Yeeb Xyooj nyob uas pem La Crosse es koj twb tsis tawm nyiaj li thiab. Npua Tooj Xyooj nyuam qhuav yog 1500, vim tias chim heev lawm. Ho Neej Thoj twb tsis tuaj ib xees liab li thiab os. Tswv Nplooj tuaj txog 400. Ces Txawj Pov Ces Lus tuaj 100, Ceev Tuam tsis tuaj ib xees liab li thiab. Txhiaj Ceev Lis 1000, Neej Zoo 500, Thov Mim zero no, Pob Tsuas zero. Yog muab xav los nyuam qhuav yog plaub txhiab no xwb os. Cov puas muaj kuv tseem yog tsuab tus number rau nej loj kawg raws li nej hais os. Luag tus laus kiag na, luag tus laus kiag, yog kuv mus neej saub luag tuaj 25 phav lawm. Cov nyiaj no yog tus muab xam los kuj yog ib co ntau kawg rau tej tus tsis muaj cov nyiaj no thiab lauj. Tab sis ntseeg kiag hais tias cov nyiaj no na yuav ua tsis tau plaub os. Vim hais tias no mas yog ib qho uas nej sawv daws xav kom tau cov nyiaj no los siv xwb os. Mas kuv hais cov lus no thiab faj cov lus no rau Pob Tsuas thiab Kaim Xyooj na, los yog Thov Mim Kaim Xyooj los rau Pov Yej, nej peb tus ntawm ko, nej yuav tau ceev faj tiag tiag. Tsis li tus yuav tu siab rau nej loj tshaj plaws yog tus Neej Saub na, luag ua niam ua txiv tiag tiag, nej cia li muaj ib lub nyuag siab lim hiam khwv kaus luag cov laus uas tau me ntsis nyiaj xwb no mas nej xav zoo zoo no. Kuv pab hlub nej thiab kawg, tsis pom qab tias yuav hais li cas tab sis tsuas qhia rau nej tias raws li peb cov no peb paub paub los mas hais tias kom nej siv ob peb puas los yog plaub tsib puas los yog ob peb xuab moos, plaub tsib xuab moos nej mus ntiav tus lawyer xwb. Kuv xav hais tias nej lub koom haum thiab nej peb tus no, tuab tog mas yog Pob Tsuas thiab uas Kaim Xyooj neb na, neb muab xyuas xav es thim luag cov nyiaj rov qab rau luag na. Peb yog kwv yog tij yog txiv yog tub, qhov yog los peb qhia tias yog, qhov tsis yog los peb qhia tias tsis yog no. Hais txog txoj kev sib hlub sib pab ces yog qhia tau li kuv no xwb, tsis pom qab tias yuav hais li cas rau nej lawm. Kom nej paub hais tias kuv pib nrog nej, twb tsis hais neb lauj. neb yuav paub lawm hais txog uas Txhiaj Lis Vwj na, es Joe Vwj na, neb yuav paub zoo. Txhiaj Lis Vwj yog tus hu kiag tuaj rau kuv no, thaum nyiam qhuav cem teb chaws no, tij laug Nom Qhov cem teb chaws no, nej zaum tas laj ntawd na. Tab sis nej ho tsis to taub, tab sis nej nug Ntsoov Vwj, Ntsoov Vwj hnov kuv cov lus li cas, ib tug ces yog Ntsoov Vwj na, tus thib ob ces Maiv Txhaj Mawm Vwj os. Mas nkawd ob tug hais kom kuv tawm ib leeg ib, kuv tawm nyiaj 1000 no na, es yog foob tij laug Nom Qhov, nej puas paub kuv hais li cas rau nkawd? Nej mus nug nkawd, nkawd tseem nyob nrad. Kuv tias cov niag lus zoo li no xwb, peb yog kwv yog tij ib leeg hais ib los tshaj zog los sawv daws yuav tau ua thiab. Txawm yog ua tij mas kuv paub yog zoo, yog hais tas xwb ces tas, tsis txhob mus toj ua toj qam, nej puas hnov kuv tus kheej? Peb ua kwv ua tij ces ib pliag hais lus yuam kev xwb. Hais li ntawd rau nkawd tab sis nkawd tsis ceev li ces kuv mus rau sab ntuj tim ub lawm, mus overseas ces rov qab los txog ua li cas thiaj li los muaj Kais Xyooj thiab Pob Tsuas lawv cov no los tau ua Pooj Laum, Tswv Vooj Laum, Meej Thoj Laum, ces Paj Yeeb Laum los rau uas Xeev Tuam Laum. Mas kuv xav hais tias nej sawv daws, nej ua tsis yog lawm, qhov kuv hais tias tsis yog na, cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg, nej sim xav zoo zoo seb hais tias nej mus kiag rau tod nyuam qhuav tawm kiag ob niag lo hais tias kuv lub npe hu li no, lo no mas ntshe nej yuav tsis ntseeg, tab sis yog thaum nej hais tias peb yog kwv yog tij, xav hais tias hais li no ua li no xwb, ntshe muab qhov loj ua kom me, me muab ua kom tag no. Nej twb mas luag cem kiag rau thi ne, thiab yog luag muab nej nyiaj qhia tawm. Tsis tas li ntawd, nyob rau lub teb chaws no peb tuaj ib yam li kuv thiaj hais, peb tuaj nyob tau 40 xyoo no es sawv daws yeej tseem ruam tseem qhab hais tias tsis paub hais tias yuav muab tus DJ rau leej twg pom los yog leej twg yog tus control DJ. Nej sim xav saib hais tias ces mus phab mus li tias lawv cov ntev tod tuaj control nej lub computer, tuaj paub nej tus DJ code npaum ub npaum no. Kuv hais rau nej, cov lus no luag lawv tias yog lus ruam lus dab xwb na. Nej yuav tau mloog li peb cov no, peb cov no yog hais ncaj rau nej, peb paub kawg cov no na. Yog nej xav paub tias ua li cas thiaj hais li no thiab tus no ua li cas nws ho yuav tawm yuav ntse los yog yuav paub npaum li no, kuv twb muab kuv tus xov tooj rau nej. Peb cov no peb hais lo twg lo ntawd na. Ib yam li hais ntawd, peb hais tias ua li no xwb nej pom li no, ua li no ces nej paub li no no mas hais ncaj rau nej hais tias peb tsis keej npaum li cas los yog nej yuav dag tsis tau peb li, nej dag ntawd dag cov uas neeg tuaj rau nej, neeg tuaj rau nej tuaj tsheej phav phav leej tsis tau hais tias lawv tuaj mloog, lawv tuaj pab nej os. Nej puas nco qab muaj ib zaug thaum kuv hais rau Tswv Nplooj, tus Tswv Nplooj mas nyob ntawm Florida xwb mas, nej tus huam nab loj ntawd. Es tus uas tij laug Nom Pov hais tias Tswv Nplooj quav yeeb na, kuv xav hais tias tej zaum quav yeeb tiag tiag thiab os. Ua li cas thiaj hais li ntawd, wb sib tham xwb nws twb yuav muag nws daim ua daim kab xev uas nws ua tau, nws hais txog hais tias nws muaj khawv koob npaum ub npaum no no na, rau kuv 150. Mas neeg mas peb los xyuas tej qho no hais tias sib tham xwb ua li cas koj thiaj yuav ua luam nrog kuv no mas kuv kuj tsis pom qab tias kuv yuav hais li cas thiab. Yog thaum zoo li no no ces kuv kuj ceeb thiab lauj os. Tsis khaws sib paub sib pom, tsis khaws sib tham, muaj tswv yim xwb. Ho tswv yim zoo tsis yuav, tab sis ho yog ua luam nrog yus no mas peb ho coj mus xav seb cov kwv tij, cov neeg zoo li no peb puas tau ntseeg luag thiab? Txog tav no ne kuv puas tau hais li cas rau nej thiab no na? Yog hais txog tswv yim xwb mas yog hais cia na, Npau Yej thiab nej tsoom khab nab tom nej na, ib yam li Paj Yeeb Xyooj lauj, Npuas Tooj lauj, Neej Thoj lauj, Txawj Pov lauj, tiag li na. Yog yuav muab tau peb cov no mas ntshe tseem yuav mus xyaum ntev loo na. Kuv mas kuv twb yog tus uas tsis paub hais lus kiag li na, tab sis nej yuav paub hais tias kuv muaj ib nyuag kwv thiab os. Kuv muaj ib nyuag kwv nyias ntawd mas paub txawm hais tau lus zoo tshaj kuv hos. Lawv tsuas yog lawm kwv xwb tab sis lawv hais lus mas ntxov npeeg xwb os. Ib yam li tij laug Nom Pov hais os, koj tus niag tub ntawd koj tsis txhob lam mus YouTube koj niag kwv ntawd thiab lauj no na. Es kuv hais rau nej hais tias cov txawj cov ntse tseem tshuav coob, nej mloog peb cov sab tom no, ces peb tham lus tham mas ntxov npeeg yog hais tias luag tus ntiv ces los ib yam li tij laug Nom Pov saib ntsoov ntawd, lus tawm los tsis zoo, peb tham tsis yog, yuav qhia kiag peb ntag na. Nej sim xyuas saib hais tias ntu no peb tham lus zoo li cas rau nej no. Ib zaug ntxiv na, Pov Yej, koj yuav tau tsuam xim thiab rub koj lub siab kom ntev ntev tiag tiag os. Qhia rau koj ib lwm ntxiv os, lawv siv koj xwb tiag tiag na. Kuv xav hais tias koj ua kwv koj yuav tau tsum na, tab sis txawm tsum thiab tsis tsum los tam sim no koj yog tus qib hais txog ntawm peb tus phauj ntawd, koj mus yaum nws li cas, koj mus ntias nws li cas, koj mus nra nws li cas, qhov ntawd peb tsis lam paub os. Ntawd mas nws muaj hnub nyoog ces tuaj teb chaws no ces 18 xyoo ces yus ua thaum los yog yus, ho tsis thaum los yog yus os. Tab sis hais txog ntawm qhov ntawd ces koj tias tua na, txawm yuav yog thiab tsis yog los koj mus nrhiav tus neeg ntawd na. Tsis txhob mus hais tias tus ntawd mas nce los saum ntuj los no mas. Cov lus no hais rau koj, neeg tawm hauv nyiam plab los yeej tsis muaj leej twg yuav av tawg hlo es sawv hlo qhov los yog poob kiag saum ntuj los na kwv na. Koj hnub nyoog muab yau heev lawm, ces yus thiaj xav hu ua ntej ces thiaj zoo li no ntag lauj. Yog koj tsis xav siab puag thaum ub, tij laug Nom Pov neb ua kwv ua tij, kuv twb xav hais tias neb yog ua kwv ua tij mus ntev loo. Yus yog tus ntxeev siab ntag es yus tseem los hais rau tus ub tus no tias luag ntxeev siab, tsis tas ntawd tseem cem tus ub tus no hais tias luag yog dev. Koj puas nco qab cov lus uas thaum uas lub uas xov tooj uas Hmoob sib pab cia vaj, es tij laug Nom Pov thiaj hais tias lub niag sib pab cia dev no. Tam sim no sim mloog nej cov tom koj seb dev los tsis yog ho dab los tsis yog, xyov yog dab tsi li lawm na. Koj mas yog ib tug uas kuv hu koj cov saub tuaj na, ces nej hais nej cov lus mas hais rau koj, peb cov tom no mloog los yog kuv qhia mloog los, tab tom los hais nej hais tias cov lus no tsis txhob siv na no los, nej hais tias peb cuam no lawm. Nej sim muab rov qab los xav tias saib, koj rov qab muab cov los xav tias saib. Ceev faj tiag tiag na, kuv hais ib zaug ntxiv rau nej cov uas tom nej li Nom Yis los, Paj Yeeb los, Npua Tooj Xyooj los, Neej Thoj los na, Neej Thoj na, koj yuav tau, koj mas ntshe yog vam los tsis paub li na, tsis paub li na, vim hais tias koj thiab Pov Yej neb ua txiv tub los, koj yog ib tug txwj laug mas kuv xav tias ntshe cov kwv tij Hmoob Yaj, nej tsev kwv tij Hmoob Yaj ntshe yuav tsis yam lub txim rau koj thiab no. Yog hais tias tus kwv no mus dai tuab pom los yog mus ua li cas mas koj ntshe yuav tsis dim kiag li na. Tsis txhob dam maj ua ib yam li tij laug Nom Pov hais, tsis txhob dam maj tuab thiab os. Vim hais tias kuv nyuam qhuav hais txog me ntsis tom tij laug Nom Pov no, hais txog ntawm peb tus phauj no thiab, tub rog mas yog ntawm peb tus uas yawg uas loj tuam ob peb nyuag lo tom no xwb mas nej ntshav siab ces nej tus neeg uas nej tus huam nab yau Pov Yej thiaj li kom kuv los hais, los hais tom nej ob lo xwb mas nej cem kuv mas cem tas mas na. Ces kuv thiaj li los a thib npais tom tij laug Nom Pov lub rau nej mloog xwb. Tab sis los hais tom no xwb mas nej yuav cem kuv poj niam thiab, mas tias poj niam me nyuam thiab. Nej hnub ib nej tseem mus hais txog peb yawg Lauj Tiab Toom los yawg Faiv Ntaj rau thiab sis kuv hais rau nej os, nej nco ntsoov os, Thaum tus twg hais tus ntawd xwb, tus kaus hniav twg mob ntawm tus ntawd thiab kho tus ntawd xwb, tsis yog mus tawm tas phab tas pheeb, mob plab los pheej tawm, tsis mus nrhiav tshuaj noj, txawm yuav thov ntuj ib yam li pog Yej xwb mas. Thiab nej cov uas tshoob vwm ntawm nej mas kuv hais rau nej os, nyob Amelikas teb tiag tiag, tsis yog nyob rau lub teb chaws Los Tsuas lawm os. Niaj hnub no teb chaws Los Tsuas mus deb tshaj qhov nej xav lawm thiab na. Raws li kuv paub nej ob peb tus no xav mus Nplog teb los yeej tsis tau mus li lawm. Tab sis tsuas ntse kawg, mas kuv hais rau nej, hais txog ntawm kuv poj niam qhov no uas nej yuav cem, nej ceev faj, kuv tsis paub tias nej ho puas paub npaum li uas nej xav thiab na. Twb yog kuv twb hnov nej saib sab laj no nyob hauv nej lub xov tooj mas kuv pab hlub nej, tab sis yog tias nej yuav cem kuv poj niam mas hais rau nej os, yog hais txog lus Hmoob xwb mas, yog hais txog lus Hmoob ces hais ntawm kuv poj niam ces hais rau twm no raws zoo dua na. Nej yuav cem kuv poj niam mas yuav tsum yog hais lus Suav, hais lus Thaib thiab hais lus Nplog xwb os, los yog lus Amelikas kiag xwb na, mas nej thiaj li cem tau mob os. Yog nej hais lus Hmoob xwb mas kuv hais rau nej na, tsis koob tiag li no cov yawg na. Ib yam li hnub ib kuv twb hais rau nej, kuv yeej paub tias hnub no yuav los txog na. Cov lus kuv hais no tsis tau chim los yog tsis tau ua luag nej li cas, kuv qhia nej, qhia nej hais tias qhov twg yog qhov twg es kom nej ho paub siv no thiab. Yog tias nej tsis paub siv ces ib txhia tias yuam kev tas pab tas pheej tuaj zoo ib yam li pog Yij cov lus, tus no mas ntshe Muslim cov pob yog. Nej ho pab kuv xa teb saib nej cov uas ua neeb ua yaig cov laus na. Kuv paub tias tij laug Nom Pov twb hais lawm, kuv mloog ua tug nkaus, yawg ua tij yawg yeej paub ntau yam thiab os, yawg ua tsev tias ne yog piv txwv los, lus paj lus taus los kwv txhiaj los ua neeb ua yaig los, kab tias nej ntshai tau kuv vim kuv mas yog ib tug uas nyuam qhuav los kawm lus Hmoob tsis ntev no xwb. Kuv niag kwv thiab los rau tij laug Pov thiab cov phooj ywg tom no 70 leej tom no mas, kuv xav tias nej dag tau kuv, nej dag tsis tau lawv os. Koj kev dag tseg tseg, tseg tseg os. Pog Yej, pog Yej, cas yog hlub koj tag npaum los, hais ua nruab hnub hmo ntuj, hais tej zaum kuv twb tsis tau noj mov thiab los muaj, nyuam qhuav los tias los no thiab xwb os. Peb cov kwv tij mus sib sab laj me ntsis, peb nyob hauv zej hauv zos no ces peb mus sib ntsib ib pliag, ces nyuam qhuav los txog no twb tsis tau noj mov tab sis ntshai tsam tsis tau hais rau koj, ntshai tsam ib pliag koj ho tsis hnov los yog nej cov tom nej tsis hnov thiab nej ho tsis paub hais tias lawv ho muab koj siv li cas thiab. Nco ntsoov, tsis txhob npav qhov yooj yim li paub zaum li uas koj thiab peb niag yawg laus Nkauj thiab uas peb yawg tus dov tawm lauj tshis os, npav mus ua los yog haus ntshav thiab no lawm tias, ces yuav mus teeb npaum li xav nyob Nplog teb thiab no lawm tias, ces yuav ua kwv tij mus tas ib sim neej no lawm tias. Cov no nws lab xab maim lawm na kwv na, lab xab maim xyov yog koj muaj tsawg tus kwv tij, hnub no los kuv yeej tseem ua koj tij thiab. Es ceev faj yus tus kheej xyuam xim os mog. Paub tias luag dag yus lawm, paub hais tias luag siv yus lawm. Kuv rov qab hais rau nej cov uas tuaj sib siv yawg na, tij laug Paj Yeeb na, koj yog tus uas kuv nrog tham es koj yeej yog tus hais ntau tshaj plaws tias koj siv yawg xwb no. Koj yuav tau ceev faj tiag tiag na. Luag muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij nyob rau xeem Khoom khov kho, tij laug Paj Yeeb os, ntawm koj rau tom lawv tsis deb, tom lawv rau tom koj los tsis deb thiab os. Mas yuav tau ceev faj na, ho nej cov nyob deb mas kom nej nco ntsoov os. Peb muaj kwv muaj tij, luag muaj neej muaj tsav, mas thaum luag xa xov tuaj txog ntshe pob ntseg yuav sov thiab lauj. Muaj hnub nyoog li no, sawv daws ua neej ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no tsuas hnub suav caum xyoo nyob xwb, tsis yog pua xyoo nyob. Ua dab tsi los yuav tau xyuam xim, yuav tau ua tej qho kom tseem ceeb thiab, es nws thiaj li tsis tsim nyog los yug ua neeg rau lub ntiaj teb no thiab thiaj li tsis hnyav av ib yam li lawv cov laus hais os. Ces xyaum ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no mas thaum yug txog thaum tuag no tsuas tau tib nyuag lo tias es ua tau li ntawd xwb los lam yuav na cov kwv tij cov phooj ywg. Ho ces ua phem no mas tib ntsais muag ib yam li cov niam cov txiv cov laus hais os, tib ntsais muag xwb. Ces luag cem hais tias cas tsis tua nyob hnyav av no tsis xav seb ob los no nej yuav yuav los twg xwb mas na. Li kuv pheej hais rau Kaim, ua ntej yuav xaus cov lus, nej nug Kaim seb kuv puas tau hais lo no rau Kaim na. Lo no kuv hais tias, Kaim, koj ua kwv lo no na ua ntej wb sib ncaim, hnub twg yus ua tsis tau phooj ywg nrog yus tus tag, koj nco kuv lo no, hnub twg yus ua tsis tau phooj ywg nrog yus tus xav tus tias hnub ntawd yus tsis yog peb. Kuv hais peb zaug rau tus hluas no, hnub ib kuv twb hnov nws tuaj tham rau nej tib si lawm. Muaj ob peb yam kuv twb qhia rau nej tab sis nej tsis ua ne. Zoo ib yam li kuv hais tias nej tus uas ua nab tsw nplooj hais kom nej suav leb, suav mus txog nees nkaum peb caug ntawd mas suav twb yuav tsis mus li, suav ib tug dab li thiab no mas kuv pab nej txhawj rau twb ntshai li ntawd thiaj hais tias tus no na, tsis cas pes yuav npe na, tsis cas pes hais tias yog ib tug puas tsawg li os. Koj sim kiag hais tias ib hmo no 1000 5600 li ntawd mas koj sim kiag xwb mas, koj hais kom lawv suav number xwb mas na. Es seb suav puas mus txog ib nrab no, yog tsis txog ib nrab ces kuv xav tias nej rooj plaub no nej yuav ua tau tej no nom pov, tsis sawv kiag. Es yuav xa ib yam li nej xa no thiab coob leej ntau tus, xa tuaj nees nkaum peb caug xwb mas kuv hais rau nej, nej ua tsis tau rooj plaub no tiag tiag li lauj. Kuv twb piv rau nej ib zaug thaum uas dab tsi lawv cov hlob nyob rau Minnesota lawv sib foob ne, nej puas nco qab? Kuv yuav tsis tham ntau ntau ntawd rau nej os, cia lwm lub sij hawm mam li tham ntawd rau nej mloog. Lawv siam tsheej pua txhiab na. Es nej nyuam qhuav ua li no xwb mas tsis khwv kiag na, nkawd tab tom ntxias nej xwb. Es ib zaug ntxiv rau Poj Tsuas na, Poj Tsuas, tej qhov uas koj tus kheej tsis siv cai Amelikas na, yus yog Hmoob, haum qhov twg hais qhov ntawd, tsis haum siab qhov twg hais qhov ntawd. Koj thiab Tommy Kaim Xyooj mas neb yuav tau xyaum tiag tiag na, neb yuav tsis txhob pom moj li neb na. Yus ua hauj lwm ib hnub no, koj mus na Poj Tsuas thiab Kaim, tej yuav los hais tias yus yuav los ua rooj plaub no, neb yuav muaj sij hawm qhov twg na? Neb thab ntau ib pliag lawv poj niam muab nrauj thiab ces thaum ntawd nyuaj siab lawm no. Tsis tas ntawd kwv tij neej tsa tu siab rau yus thaum ntawd, luag tsis hu yus noj mov, kuv xav tias ntshe yog nyuaj siab tshaj qhov ntawd pob. Tuaj tos mas yog lub yawg uas neej saub heev xwb kuv. Mas kuv hais rau nej, nej tsis txhob ua no npam os, tas luag tus laus cov nyiaj, kuv paub tias nej tseem siv tsis tau tas. Es muab tham li ntawd mus mus los los rau nej, tus twg ho los qeeb zog los ho hnov cov lus no, ab tsi muab tsa xov rau cov hluas no thiab cov kwv cov tij, cov txheeb cov ze, es kom sawv daws no tsis txhob ua li no. Nej pab kom koj nej paub zoo zoo lawm cov lus kuv hais no los rau peb cov lus peb hais tom no, ib los nom pov ua ntu zus hais rau peb sawv daws, sawv daws yuav tau xyaum, sawv daws yuav tau ua qhov zoo na. Es uas kuv Nyiaj Tub Lauj nyob Omaha, Nebraska, kuv muab lus los xaus li no. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, coj mus, cov lus no coj mus thim xav, pw xav, es peb los ua kwv ua tij na, cov kwv cov tij cov phooj cov ywg cov uas niam cov txiv na. Es txawm hais tias kuv ho tuav tau nej cov npe no los yog tsis hais mus rau qhov phem, tsuas yog hais mus rau qhov zoo kom peb paub sib hlub sib pab xwb. Es kuv hais los li no xwb, ua tsaug rau koj lub sij hawm tij laug Nom Pov, es lwm lub sij hawm peb mam li ho muab cov no coj los tham rau lawv ntxiv thiab. Es ua tsaug. Zoo siab thiab mas, nyiaj tug ua tsaug rau koj qhov twg cov lus, yog phooj yog ywg koj yog tus paub ces koj hais tiag tiag qhov tseeb. Yog peb hais ces cuag li yuav thuam lawv, ho lwm tus kwv tij neej tsa sab nraud hnov los yuav xav tias ntshe tag pob no. Koj twb yog tus muaj dab tsi lawv qhia koj ua hnub ua hmo ua caij ua nyoog. Ces li kuv hais no, kuv yeej ntseeg koj ua kwv lo lus. Yog neeg zaub 25 txhiab nyiaj ces tav no yuav siv tsis tau tas, yog heev los kais thiab pob tsuas nkawd tsuas mus ntsib tus nyuag laus yawg tham ib nyuag xob moo kom los yog tseem xav tias yuav mus ntsib xwb. Kuv xav tias xa rov qab mas zoo dua, xa tsis tas los siv, muaj pua txhiab pua los los siv pem. Ntawm Neej Saub 25 txhiab nyiaj ntawd mas cov lus tuaj ntawm Neej Saub cov me nyuam tuaj rau kuv mas tsis yog Neej Saub nkawd ob tug laus nyiaj, tub nyab ntxhais vauv ib leeg ob peb txhiab na. Ces theem qhov Neej Saub muab kua muag mus pauv, mas kuv hais rau koj thiab es Neej Saub yuav mus ruam tag npaum. Ua neeg koj rau khaum rau npam qhov twg los ntawm qhov koj tuaj mus thuam nais phoo Vaj Pov lub pag lub xaus los, nais phoo Vaj Pov tej tub tej ntxhais los yog li cas no na. Koj tsis muaj tus quav dab tsi li txog tej laus hais na, es koj lam mus ua plaub rau kuv, koj lam mus kom tej tub nyab ntxhais vauv muab 25 txhiab nyiaj xa tuaj mus ntes kuv kaw txog kuv khi no. Ub, koj tus dev ruam mas ruam. Yog luag leej twg ua plaub rau kuv koj tseem yuav pab kuv pob. Tus twg ua plaub rau koj yog kuv nce ces kuv hlub koj kuv tseem pab koj pob no. Kuv mas kuv tsis ntshai, kuv yeej tsis ntshai plaub na, kuv tus Nom Pov no na. Tsuas kuv tsis ntshai plaub tab sis mas koj muab 25 txhiab pov tseg dawb dawb tau dab tsi no na kuv nug koj na. Yus ruam ces Nom Pov muab ntuas tas ces kuj tsum xwb. Ruam tsis ruam koj twb tsis txawj thov kuv ne, kuv zoo hos na. Theem qhov kuv muab ob peb xov rau koj, xov uas kawg kiag kuv kom tij laug Nais Koom Nchai Hwj hais rau koj, yog koj txaj muag thov kuv los tsis ua cas. Koj hais rau Hlob Nchai Hwj ua tij ntawm kuv ua txiv ntawm koj, thov kuv tib los xwb ces tsum, koj nyob twj ywm koj tsis txhob nci nco ntau, kuv thiaj tsis muab koj ntuas ntxiv thiab. Tsis tas li koj twb tsis poob nyiaj ne, koj ua ruam tshab ntse. Neeg yus niam hluas niam yau hluas hluas, laus li nej cov tij nrhiav tshuaj tsawv qaib noj, tsawg kawg nkaus los kaum tawm hnub tau ib teg paum ces nyob hauv, yus yuav tuag lawm. Tsis yog mob tuag, yog laus tuag ces yus yuav tuag, nws yog yuav tsis tau tuag. Yuav tuag hnub twg los nqa paum mus rau cov hluas mas luag ua duab hnub ntau hmo ntuj tsawg, yus twb tsum xav li no, yus paub tu siab. Nim no li koj poob 25 txhiab dawb dawb, kuv twb tsis tau txais ib ntawd ne. Niaj hnub no li kwv Nyiaj Tub hais ne, yog Nom Yim Tsoob nyab khav kawg nyuam qhuav pab 500, yog Paj Yeeb qw khaws 1 dollar tsis muaj, yog Npuag Tooj pab 1500, yog Tswv Nplooj plaub nyuag pua, Neej Thoj 1 dollar tsis muaj, Xeev Tuam qw npaum ntawd 1 dollar tsis muaj, Xeev Tuam mas tsis qhia dub yeej tsis muaj nyiaj. Tej no Kais thiab Pob Tsuas nkawd 1 dollar tsis pab tsis tom nej noj. Heev kawg los nej tau thawb 2 xuab moos xwb, yeej tsis tau 3 xuab moos na. Tsum xav, kuv tsis yog ntshai nej tab sis tej hauj lwm no ua kom txaj muag thiab ua kom poob nyiaj xwb Neej Saub, ua rau koj. 25 txhiab ntawd yog yus tuag lam tha kuj muaj ib leeg nyuag ntees nrog dig tha ib nyuag hmo no xav. Yuav cov nyuag teb pheej yig yeej faus tau Neej Saub lawm na. Yus muab mus pov tseg dawb dawb tus dab tsi no los yog ruam. Tuaj nyob rooj teb no yus khwv tsis tau 1 dollar nyiaj lauj. Thaj nais phoo Vaj Pov mas yus tuaj txog teb chaws no tau cov nyuag nyiaj ruam ces tau tas noj tag. Koj 25 txhiab no ne, cov hluas hais tuaj rau kuv ne, tub nyab ntxhais vauv nyiaj tib si nyob rau hauv, ua dab tsi li no ne? Koj yog ib tug koom ntas na, nais phoo Vaj Pov muab tus koom ntas rau koj na, es koj tseem tuaj thuam nais phoo Vaj Pov lub pag lub xau thiab. Yog lwm tus thuam koj yog ib tug txiv xaiv txiv lus, koj tuaj tsuj plaub tsuj ntug na. Yus yog ib tug luag hais tias thawj lwm tub ncig na, kav xwm txiaj cos ces yus tuaj tsuj plaub tsuj ntug na yus tseem tuaj thuam. Npam lawm ne, npam li no ntag, lawv tias npam kiag ntawm npoo muag, thuam tas mus txog tsev ces npam lawm. yug los npam ntawm chaw los yog nim no koj xav li cas? Tus tij laug Hais Kais thiab Pob Tsuas nkawd cov muab noj tas siv tas lawv puas tsawg ntuav tsis tau, tshuav pes tsawg kom nkawd muab rov qab sib pem. Tej plaub no kuv twv ntxhias ua tau chaw ntswg na Neej Saub. Tus Neej Saub ua tau plaub rau Neej Saub tus txiv ntxawm Nom Pov Xyooj na, txiav kuv tus nplaig na, kom txhob hais lus nrov nrov, chaw ntswg ua nyuj cab na. Yeej mus tau qhov twg tuam tsis tuam, yus muaj ib txoj hauj lwm tseem ceeb twb tsis paub ua. Niam yau hluas tas npaum ho paum loj loj paum tuab tuab ntag. Yawg thiaj tshuaj tsw qaib noj nkaus xwb ho yawg thiaj pab tau yus xwb ho ruam tag npaum. Nej cov ko txuag kom ntshav txhob siab txhob qab zib, yuav tshuaj tsw qaib pab, yus txoj hauj lwm ces tas tiam no tsis ntsib ntsis lawm. Ua neej nyob tseem yog koj tau ua ib qho nyuag hauj lwm rau nws puas noj pov tau siv koj ib nyuag lub vas laj ntawd, muab tus nyuag koom ntaus rau koj tau nyiaj hnub nyiaj hli thiab. Tej no los yog ces qhov no yus tsis ua yus tej hauj lwm, yus mus ua tej hauj lwm, ua neej no yus muab rau koj txawj ruam. Tus Paj Yeeb ntag nws muaj plhus tag npaum ib duas nyiaj tsis pab yog qia dub los yog pluag na Paj Yeeb. Koj pom yees mus ntoo, koj tus kaus mas ntag Neej Saub, cov plaub ntug koj mus ntoo txiv kub mus suab txiv pw ua kom teb chaws qhuas koj, kom Neej Saub qhuas koj. Tsawg kawg nkaus Neej Saub 25 txhiab mas koj tsis pab kiag. Tsawg kawg kiag ces tsis muab no xav, 5,000 dollar me mus rau 10,000 me, 1 dollar yus twb tsis muab. Ub, ua neeg nyob no nej txhob ua li ntawd lawm. Neej Saub tu siab rau nej lawm. Tsis nej mus pab Neej Saub na, nej mus chim Neej Saub na. Ua luag tus laus poob nyiaj, tseem poob sij hawm tsis tau txiav txim thiab. Ub, nej mus chim luag dab tsi ua dog ua dig los ntawd. Yuav tsis tau plaub los kuj hais tias ub, kwv tij txiv tub tim koj tus laus thiab. Tej lus los tham huab cua, tej lus no Nom Pov twb tsis tau tuav leej twg lub npe hais leej twg lub suab, tsis tau txob thuam ib leeg tug, tseg poj niam txiv neej laus hluas, luag neeg ntse ces luag tham luag lus ntse, luag neeg zoo los tham luag lus zoo xwb. Qhov teeb meem tus Vwm Yej no, Vwm Npab ntag, nws mus kom tus Seb Thoj no neeg ruam ruam noj nyiaj ruam xwb. Cov no yog tub qav tub ntse tub nas tub noog tuaj thuam thaj Nom Pov, twb tsis hais thuam Nom Pov lawm, thuam Vaj Pov xwb Nom Pov yeej yuav hais thiab na. Tseem ho mus thuam Nom Pov thiab ces Nom Pov hais tsis yws xwb lawm. Thaum kuj thov txhaum, txiv kuj thov txiv, yus txhaum tsis thov txhaum, txiv tsis thov txiv, mus twv plaub twv ntug. Es koj no yog Hmoob Xyooj na, txiv tub na, thiam thib, koj tseem yuav hais pob, koj tseem yuav mus tuaj yog Vwm Yej tog mus ua plaub rau Nom Pov thiab, txhob li no. Vaj Paj Yeeb, yus no caw ntswj nreev na yawg, yus mas yus mus npaj muab Nom Pov tua pov tseg xwb. Tua ces tuaj xwb, kuv niam tuaj tim yas kuv tsis nyob ntawm no, ho tsis tuaj tua kuv thiab. Nim no mus dag dag ces cov niag ruam los ruam dag ruam ntseeg thiab lawm. Ces koj twb ruam koj mus dag cov ruam ntseeg thiab, kuv nug koj saib. Tam sim no ua Neej Saub poob 25 txhiab nyiaj dawb dawb, es thiab Pob Tsuas nkawd muab noj tas los zoo koj siab los niag Paj Yeeb ruam, los chim koj siab los na. Ib ntsis Neej Saub tu siab tu rau koj ntag hov, koj tus mus lav Neej Saub rooj plaub ne. Neej Saub mas nws chwm tias nws yog nws tus ntas ces nws txaj muag, nyob twb ywm nkaum nruab qho ces tso rau koj no los, txiv kub koj ntoo txiv twm koj suab, ua cas ho tsis suab kom ntov toj, tsis ntoo kom ntov ntsis. Ob tuam plo xwb ces mus hais lus me nyuam yaus li ub li no. Nom Pov tsoob nyuj tsoob kub tshoob no kuv qhia koj tias, koj yuav tsum tias Nom Pov tsoob kuv tus niam Paj Yeeb no thiab tau kuv chim no. Koj ces tsoob nyuj xwb, tsoob twm thiab, tsoob maum neeg thiab. Txhob mus hais maum me thiab maum npua lawv cov pim me me mas lawv tsis ntseeg nej na, tso cov pim loj loj xwb rau Nom Pov ua loj na. Ces me thiab npua mas tab Paj Yeeb thiab nej cov tau tsoob los tsis nkag na, paum me na, tso cov tsiaj paum loj, Nom Pov tsoob maum nyuj maum twm maum nees maum ntxhuav maum ntxhw no ntag. Tsoob niam npua tooj, tsoob niam Paj Yeeb, tsoob niam Neej Saub, tsoob niam Neej Thoj, tsoob niam Tswv Nrooj, tsoob niam Xeeb Tuam, tsoob niam Kais, tsoob niam Pob Tsuas, tsoob niam Txawj Pov Qis Taub, No hais ib ntu ntag, kuv yeej tau tsoob tes thiab ne, niaj hnub no ua tsis tau npog tsis tag. Nej yuav ntxo neeg tiam sis paub ntxo kom tau cai, ua hais mus nyuj tib tug xwb, tshuav mus nees thiab ne, tshuav mus twm thiab ne, tshuav mus txhua thiab mus tswv thiab ne. Nej twb hais tsis txhua. Tej no nyob li kuv niag tij laug ntawd los tsoob kuv tus niam txij li no thiab na, kuv tus kwv no tsoob kuv tus niam neej zoo no thiab na no. Niam neej zoo yuav tsum tias tsis no pov tsoob kuv thiab no. Ua li no yus twb tsis paub nrhiav cai li. Qhov muaj ho muab npog, qhov tsis muaj ho muab tev los yuav mus tau na. Niaj hnub no nej tsis qhia los kuv twb muab qhia lawm ces muab tej no ntxiv rau thiab. Ces yuav ua tias pab nyiaj neeg saub 25 txhiab lawm nej tsawg kawg ib leeg 5 6 txhiab as, 10 txhiab as, ib leeg 100 200, ces neeg thauj 1 dollar tsis pab, thauj yeeb 1 dollar tsis pab, ces xeev tuam 1 dollar tsis pab, ces tsis nplooj plaub nyuag pua, plaub nyuag ciaj yeeb xwb, tsawg dhau. Nej tsim kuv tus koom nas neeg saub dhau. Neeg saub los tsis tas 25 txhiab ntawd xwb, niam tshuav 1 txhiab ntxiv tsis tshuav li tas ob li ho. Ces nyob pem tsev tos qhib tis saib seb nej puas ntes tau kuv kaw txhom tau kuv khi xwb. Ib xyoos no ua li Hmoob xav tas tsis vam li ntag ho na. Tsis tau tus siab ntev na. Tij laug Soob tham tau tso. Txiv Nom, muab hais los no mas kuv tuaj tos tiag. Hais lawv yeej tes koj kawg mas es lawv zoo li ntawd xwb. Kuv twv cov mas kuv twb tsis tau txiv Nom lawm, tiam sis nais phoo Qhaib Hmoob Coob mas kuv twv kiag. Thaum uas hawv hawv no kuv twv kiag tias kawg, nais phoo Qhaib Hmoob Coob mas kawg yog quaj ib phav tsib. Qhov kuv tuaj dab tso yog li no na, kuv twv tau mus li ntawd. Hais cov yog ib leeg li ntawd tus ho yog cia li ua nim no kuv zaug es hlawv nkaig rau ntawm nim no tij ntoo es ntsaum tuaj es yog cia li nqos xwb. Ua cov no twb yog cov uas thawj ne, kuj yuav tsum tuaj li tsawg kawg ob txhia peb txhia ne. Tsuas yog luag tus laus tsis meej pem na, yuav cia li muab luag tus laus ua ntsaum rau xyoo o no. Ua li kwv Nyiaj Tub hais ntshai npam thiab na, cov yawg, luag tus laus tsis meej pem lawm na. Tsuas luag tus laus hais tau ib lo lus no ces tsis txawm yuav mus lees txoj hauj lwm ntawd ua. Tsis tau, ua tag noj tag npam na. Cov phooj ywg os, yus txhob lam ua. Tej no yus yeej paub hais tias ua tsis tau plaub ntes tsis tau leej twg kawg na. Ntes koj ces hais tias tus txiv paj xeeb lej, lej no tuaj thiab. Ua, tab txawm yog koj tiag twb tsis muaj dab tsi na, tseem hais tias txiv paj xeeb yog tus tom ntej thiab. Ub, tej no mas qaub pob ntseg dhau. Yog li no thwj luag tus laus tsis meej pem. Tsuav luag tus laus hais tau ib los li ntawd no ces yus txawm yuav cia li mus lees luag tus laus cov nyiaj coj los yuav. Tej no yus yog tus paub qab hau yus khoo lej, khoo kom raug raug ho, txhob lam tau lam noj. Tsis tau na, luag twb los laus, tuaj nyob teb chaws no tav no, luag muaj qhov ntawd xwb na. Es yus txawm yuav cia li lees ntsia luag qhov nyiaj coj los noj. Ub, ua li no mas ua rau peb kuj tuaj dab tso los as. Tsis tas li ntawd, lawv cov uas ib leeg nkaum peb caug, kuv xav hais tias ntshai tsis nto 10 leej na, tsis nto 10 leej tiag. Cov uas me me hais tias 20 30 dua no xav, kuv xav hais tias yeej tsis nyiam ntawm ua ntawm 10 leej rau li tov los no. Yog lawv cov uas twb yog xav kom koj tuag toj hauv lub ntiaj teb no, es ib leeg nyuam qhuav npaum li ntawd xwb. Zaum no paub tseeb tseeb hais tias neeg zoo tos kom koj tuag tiag tiag lauj, txiv nom lauj, tau mus meej lawm, es tos kom koj tuag no tuaj 500 xwb. Ua 500 no kuj cia nyob es tej zaum sib ntsib kwv tij muaj ib pluag phub pag no ne, yuav mus ntes tau kuv leej twg kawg na. txaus txaj muag na. Ua li no xwb, zoo siab ntau tawm los txhawb koj peb lo li no thiab. Ua dab tos rau lawv cov hauj lwm ntawd, xa luag rau lawv cov hauj lwm ntawd txiv no, li no tso rau koj. Zoo siab mas tau Sooj, kuv hais tsis dag ne, kuv ib txwm kuv tsis nyiam plaub nyiam ntug, nyiam xaiv nyiam lus ne, tsuas kuv niag tawv tawv kuv tsis ntshai plaub ntshai ntug thiab kuv niag ntse ntse, kuv tsis tshua ntshai xaiv ntshai lus, tab sis tej zaum ntshe kuv haj yog tau nyiam tias ua ntau kuv yuav foob lawv tsis foob ntawm Amelikas los foob ntawm Hmoob hais tias lawv saib tsis taus kuv txiv kuv tub na. Neej Saub no ruam ntse yog kuv txiv kuv tub na. Peb mus dag Neej Saub noj, ua rau luag tus laus los siab neeg piam tas siab quav piam tas, tsis hais luag txom nyem nyiaj xwb na, niam yau txom nyem qau tib si na, luag laus laus tseem yuav ua tib zoo ntxias, tseem yuav tsaws tshuaj, tseem faib qhov ntsis pab thiab haus tshuaj tshav qis qhov ntsis thiab nej ua na. Ib tag xyoo no niam yau pob tag tsis nkaum li lawm, tau paub kuv na, kuv txiv kuv tub na. Ruam tsuas yog Neej Saub los kuv tus Nom Pov los kuv tsis ruam na. Ces nej tas mus saib tsis tau kuv tus tub Neej Saub. Neeg nyob, nej txoj kum ntse, yog kais yog pob tsuas, yog paj yeeb ntag, nej npua tooj ntag, nej cov ntsej muag no yog nej phoj nej cov no. Koj ntse kawg ces koj tus tub rho phom koj ntshai lwj yog los koj tas nej phoj tuaj. Koj ntse kawg ces koj tus tub ho npua phom. Tsov tom ruam no nej coob tus nej yuav mus dag kuv tus Phum Leev Neej Saub no no. Ua ntau luag niam yau khiav los dai tuag muab txhoov hauv nej noj lawm. Nej tseg luag niam yau tab tom nyiam nyiam sib ua, muaj muaj tswv yim xwb na. Ho ntawd yog ho tab tom nyiam nyiam sib ceg xwb na, nej yuav ua no luag niam yau khiav hnub twg luag dai tuag ces seb nej puas noj nqaij neeg os. Txhoov hauv nej noj na, nej tsim neeg dhau lawm na. Muaj laj qab pis ces ntshe mus ruam no. Ruam tsuas Neej Saub lawm, peb cov Hmoob Xyooj tsis ruam thiab os. Nej tias tsis nco qab ces Neej Saub muaj kwv muaj tij muaj txiv muaj tub no los? Nej ceev faj na, nej tau tes so ntsws thiab. Tham tau, tij laug Hmoob Yaj.